Namo Buddhavangsa Ajahn. When we are on the right meditation path, guided under a great teacher, and feeling the anicca better in all things around us, is it possible to attain Dhamma? Or how can one train oneself in meditation in order to move closer to the state of a Sotapanna? เราจะฝึกอย่างไรที่จะได้บรรลุเข้าใกล้กับเป็นความเป็นพระโสดาบันด้วยความมีสติมีความเห็นที่ถูกต้องซะก่อนอย่างเราก็ปฏิบัติแสดงเราก็มีความเห็นถูกต้องแล้วว่าทุกข์เป็นอย่างไรบ้างเหตุให้เกิดทุกข์คือตัณหาอุปทานเราจะสามารถเข้าใกล้เป็นพระโสดาบันได้เราก็ต้องเดินมรรคคือศีลธรรมนี้ปัญญาเราเดินในศีลสมาธิปัญญาในมรรคมีองค์8สติของเราจะค่อยๆแนบแน่นกับใจสมาธิตั้งมั่นมันมีความเพียรพยายามละบาปมันเป็นบุญตั้งแต่ขั้นที่เรายังไม่มีทานมีความตนีทีเหนียวแล้วก็เสียสละทุกอย่างทำด้วยความมีสติเราไม่ได้ทำความเสียสละอย่างเดียวเช่นคนเราจะใส่บาตรฟังธรรมแล้วก็มีสติเท่ากับการปฏิบัติภาวนาไปพร้อมกับความดีขั้นความเสียสละไปด้วยเราทำกิจวัตรหน้าที่ถ้าเป็นบ้านปัดกวาดเช็ดถูดูแลซักผ้าแล้วก็มีสติมีมากๆก็เราก็เข้าใกล้กับพระพุทธเจ้าเข้าใกล้กับความเป็นพุทธะก็เท่ากับใกล้ความเป็นพระโสดาบันนั่นเมื่อเรามีความเห็นที่ถูกต้องเราก็จะไม่เบียดเบียนใครมีเมตตากรุณาตั้งใจใครได้ดีกันมุทนาใครเพียงปั๊มก็ไม่ซ้ำเติมในที่สุดเราก็เห็นว่าศีลน่ะสำคัญศีล5ประการนี้แหละเป็นคุณสมบัติของพระโสดาบันทุกคนเมื่อเรามีศีลถึงพร้อมแล้วแต่ความคิดนี้มันยังวุ่นวายเพราะตัวนิวรณ์ทั้ง5กามฉันทะพยาบาททิฏฐิมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉามันจะกระทบจิตใจของเราอารมณ์ที่มากระทบจิตใจแล้วมันก็ปรุงแต่งตามกิเลสเราก็ต้องมามีสติควบคุมใจตรงนี้ให้ได้เมื่อใจเราไม่ยินดีไม่ยินร้ายมีสติมากๆใจก็บริสุทธิ์ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ใกล้ความเป็นโสดาบันเข้าไปอีกเมื่อเรามีความสนใจแล้วกันเนี่ยในการให้ทานนี่เต็มที่เลยนะมีจิตใจเสียสละอยากจะทำบุญทำทานเสมอไม่ขาดเห็นอะไรก็อยากจะทำมีเหมือนกันนะลูกศิษย์ของอาตมาในหลายคนต้องการขาดอะไรบ้างต้องการจะถวายแล้วก็จะต้องการถวายอีกมีศรัทธาช่วยเหลือคนยากคนจนคนยากไร้คนเจ็บป่วยคนท้องคนชราพระภิกษุป่วยไข้ปล่อยสัตว์ปล่อยปูช่วยหมดเลยถ้าเป็นคนมีกำลังทรัพย์กำลังศรัทธานี่สำคัญถ้าไม่มีกำลังศรัทธามีกำลังทรัพย์ก็ทำไม่ได้เขาก็ทำแต่ก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ทำแล้วแต่ใจก็ยังไม่สงบก็ต้องมาฝึกสมาธิเราอยากจะเข้าใกล้พระโสดาบันแล้วก็ต้องมาฝึกสมาธิให้ใจตั้งมั่นในที่สุดจิตรวมเข้ามาก็เห็นว่าสรรพสิ่งมันไม่เที่ยงกันละสิ่งที่มีค่าวัตถุสิ่งของหรือตัวเรามันก็ต้องแตกสลายต้องตายทุกชีวิตเป็นอย่างนั้นเมื่อหน่ายคลายความยินดีนี่เข้าใกล้โสดาบันเข้าไปทุกขณะเกิดความรู้ชัดแจ้งขึ้นมาเป็นพระโสดาบันโสดาบันดังเกิดอย่าง7 ชาติก็ได้
ขอให้เราปฏิบัติตามนี้แหละก็เป็นหนทางที่ยอดเยี่ยมที่จะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันได้เห็นว่าตัวเราแท้จริงแล้วเป็นธาตุสี่ไม่มีจริงๆจิตมีความรู้ขึ้นมาถ้าจิตมีความหลงอยู่ก็เห็นว่ามันเป็นตัวเราของเราอยู่อย่างนั้นถ้าจิตมีความรู้ก็รู้ว่าอันนี้มันไม่ใช่เราเห็นธรรมSo the question is how to train and practice to attain or to become a Sotapanna. So in the beginning we develop mindfulness and we have a foundation of right view first. So practicing like this here shows that we do have this foundation of right view. Then we can be aware that this suffering that arises in us, where does it come from? It arises because of tanha, craving, and upadana, attachments or clinging. So the one who wants to attain to becoming a Sotapanna, a stream enterer, then has to walk the path, the Noble Eightfold Path of sila, virtue, samadhi, concentration, and panya, wisdom. So practicing this and developing the Noble Eightfold Path, when one develops more mindfulness with the mind, one looks over one's mind, one's samadhi becomes more firm, one puts forth more effort and determination into training the mind, into letting go of all the unskillful, the bad, developing all the good, the meritorious actions. So this path that we practice, in the beginning we start from being someone who doesn't do any dana, they being stingy, and later on we can practice to become generous and to have a very generous heart and giving in all sorts of things. And we do this together with mindfulness. So one practices all types of merit or giving, such as giving alms, and one develops mindfulness as well with the listening of Dhamma and practicing of Dhamma. And so one develops goodness in this way with a generous heart. And even when one is doing one's daily duties, even if one is cleaning the house or washing dishes or clothes, one does it as well with mindfulness. And when one is able to establish mindfulness, then one becomes close to the Buddha or becomes close to this Buddha nature or inner awakening, and also close to the path to becoming a Sotapanna. So this is the right view that we have. We don't harm others, other living beings in our actions. Our heart is imbued with metta, loving kindness, and compassion. We have effort into the practice. And also we don't add to the suffering of other beings.
And ultimately then we can see that, this sila, these precepts, virtue, they're very important. And these 5 precepts are the virtue of a Sotapanna. So we gain understanding into the benefits of sila, virtue, but our mind is still has proliferation. It doesn't have peace yet. There's still a lot of uncontrollable thinking going on. There's the hindrances to peace. There's still the sensual desire, ill will, sloth and torpor, restlessness, and the doubt still there. And so when this arises in our minds, then the mind proliferates and follows those defilements, those hindrances. So we do need then to establish our mindfulness well in order to look over our minds and to gain back some control over the mind. We practice by staying away from liking and disliking. We develop a lot of mindfulness, and this is how the purity of mind arises, and this is becoming close to the attaining of Sotapanna. So one develops oneself, and one naturally gives dana with a generous heart. One does it very often, regularly. It's in one's nature. Just like some of Luang Por's many disciples who have a very generous heart, and they keep asking him, what else, what do you need? Is there anything that I can offer? And after they give something, they want to know what else they can give. And they also do other forms of helping others, helping the poor, helping the needy, and helping the sick monks, releasing crab, releasing fish. So they try to help and give in all sorts of ways. And this comes from their strength of heart. Though they may have this wealth or strength of wealth, but what's important is the faith there in the heart, because without that faith there, one is unable to do all those types of dana. But one then realizes that even though one does all these practices dana, all these good deeds, but one's mind is still not peaceful yet. And so then one understands that one needs to train the mind to develop samadhi, this concentration. So as Sotapanna, they make their minds to be firm, to develop samadhi, and then their mind can gather together, and they're able to gain insight and see all things as being impermanent. They see it according to its true nature, that it all must decay. All life must decay. And then a sense of dispassion arises. And this is one who is close to attaining to Sotapanna, or they can attain to becoming a Sotapanna with 7 lifetimes left. So this is the practice that we need to follow, and it is the ultimate path to becoming a stream enterer, Sotapanna. We gain insight into seeing the body, our body, as being the 4 elements, that it's of the nature to decay. And if our minds and hearts are still deluded, then we see this as a self. We think of it as me and mine. But once that knowing, that wisdom arises, then we do see it as not a self. And this seeing is the seeing of the Dhamma. ขอโอกาสครับคำถามถัดไปจากผู้ไม่ประสงค์ออกนาม
กราบนมัสการพระอาจารย์อนันต์พ่อของข้าพเจ้าเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานเนื่องด้วยโควิดคุณพ่อเป็นคนที่จิตใจดีและใจเย็นพ่อเป็นคนที่พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์และดีงามแต่พ่อไม่ใช่ชาวพุทธมีคนที่เรารู้จักซึ่งมีความสามารถสูงในด้านสมาธิได้บอกพวกเราว่าคุณพ่อได้กลายเป็นเทวดาแล้วคำถามของข้าพเจ้าคือในฐานะลูกๆของพ่อพวกเราได้ทำความดีหลายอย่างเพื่ออุทิศบุญกุศลเหล่านี้ให้พ่อทั้งก่อนและหลังที่คุณพ่อจะเสียแต่มีบุญกุศลอะไรบ้างที่พวกเราจะสามารถทำได้ที่จะเป็นประโยชน์กับเทวดาไปได้อีกยาวนานถึงแม้พวกเราจะเสียชีวิตไปแล้วเพราะเทวดามีอายุยืนยาวกว่าพวกเราเยอะเหตุผลที่ถามเพราะว่าเราได้อ่านมาว่าหลังจากเทวดาใช้บุญหมดแล้วบางครั้งก็สามารถตกลงไปในภพภูมิที่ไม่ดีได้และและคุณพ่อไม่ได้เป็นชาวพุทธเพราะฉะนั้นในขณะที่พวกเราลูกๆทั้งหลายยังมีชีวิตอยู่พวกเราจึงอยากจะสร้างบุญกุศลให้มากที่สุดเพื่อที่จะได้อุทิศให้กับคุณพ่อที่เสียไปแล้วและคุณแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่แต่แก่มากแล้วรวมทั้งเพื่อเป็นประโยชน์แก่สิ่งมีชีวิตทั้งปวงด้วยกราบขอบพระคุณพระอาจารย์อนันต์สำหรับคำแนะนำครับ So another anonymous question. Respectable Ajahn Anand, my father passed on recently due to COVID. He is a filial, kind and patient person who practices wholesome speech, but he is not a Buddhist. A contact with deep meditation ability shared that my late dad has become a deva. My question is, as Dad's children, we have been doing good deeds to transfer merits to him before and after his death. But is there any merit we can do such that it will benefit Devas for a long time even after we die, as Devas have a much longer lifespan than us? The reason for asking is that we have read that after use up their merits, they may go to bad realms too. And Dad was not a Buddhist. So while we children are still alive, we would like to continue to do as much merits for our late dad and our aged mother, who is still alive, and to benefit all beings too. Thank you, Ajahn Anand, for your guidance. อันนี้ต้องเข้าใจกันว่าศาสนาพุทธก็สอนให้ละชั่วทำดีศาสนาอื่นก็สอนให้ละชั่วทำดีเหมือนกันแต่ศาสนาพุทธจะสอนให้ถึงเข้าไปถึงแก่นก็คือการละตัวเราไปอีกในเบื้องต้นแม้จะอยู่ศาสนาไหนแต่เป็นคนดีคนมีน้ำใจคนมีศีลธรรมคนมีความเสียสละมีความดีงามเป็นคนที่พูดถูกต้องพูดดีคิดดีก็เป็นประโยชน์ต่อตัวของคนนั้นแล้วก็ของคนที่อยู่ข้างรอบข้างแม้ว่าจะเป็นศาสนาอื่นก็ตามศาสนาเป็นขึ้นอย่างยึดเหนี่ยวน้ำใจในสมัยพุทธกาลในเบื้องต้นก็ยังไม่มีใครนับถือศาสนาพุทธหรอกศาสนาพุทธยังไม่มีก็เป็นศาสนาพราหมณ์แต่คนที่สร้างความดีกันอยู่ศาสนาพราหมณ์ก็มีมากแต่เมื่อเขามาเปลี่ยนเป็นพุทธเขาก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานฉะนั้นเราอยู่ในศาสนาไหนก็ตามถ้าเรามีความดีทางกายวาจาไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่นอันนี้ก็ถูกต้องแล้วก็เป็นเทวดาได้นี่เราอยากจะทำบุญให้เทวดาก็ทำบุญให้เราก่อนนี่แหละให้เราเป็นผู้มีทานมีศีลเหมือนกับพ่อที่เราเคยทำเป็นคนพูดดีทำดีคิดดีทำอะไรเป็นประโยชน์ต่อตัวเองต่อคนอื่นโดยเฉพาะบุญที่จะมากขึ้นก็เป็นบุญที่เราจะต้องปฏิบัติทำจิตให้สงบนิ่งเป็นสมาธิแล้วก็พิจารณาให้เห็นความสัจธรรมความเป็นจริงว่าที่เกิดขึ้นมาแล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปคุณพ่อของเราก็อาศัยธาตุสี่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคุณแม่ก็แก่ชราก็กำลังเสื่อมไปเราเองก็จะต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนี่คือปัญญาเกิด
ก็ให้เราได้พิจารณาอย่างนี้แล้วกับแผ่บุญกุศลนี้ให้กับบิดาของเราผู้ล่วงลับไปแล้วสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งเราเองก็จะได้ประโยชน์บิดาของเราที่เป็นเทวดาแล้วก็จะได้รับบุญกุศลนี้ก็จะมีอายุยืนยาวขึ้นไปอีกหรือแม้แต่เราคนทำนั่นก็จะได้อานิสงส์ความดีที่เราได้ทำอย่างเต็มที่ด้วยSo firstly, we need to understand that the Buddha Sasana or Buddhism, it does teach to not do any bad deeds, the unskillful, and to develop the good deeds, develop goodness. But there are other sasanas as well that they teach the same, to avoid and don't do bad and evil, to do good. But Buddhism or the Buddhist sasana will add to that by letting go of this sense of self. So other sasanas or religions, they also can help one be a good person. One can have this consideration and helpfulness for others, have good sila or virtue, have a generous heart, self-sacrificing and helping others, be good and beautiful people, have good actions, good speech and good thoughts. And all these qualities that they develop regardless of their religion, they give benefit to themselves and to all the others around them. So the other sasanas, the other religions, they give that the individual's minds a support to hold and support that person's mind. In the Buddha's time, before the Buddha Sasana or the Buddha's dispensation, there was no Buddhism then, so they followed the Brahmic religion. And there were many good people who followed that religion. But later on, they converted and changed to becoming Buddhist. And many of them then attained to the paths and fruits of Nibbana. So all sasanas, religions, can teach to do good in one's actions, one's speech and one's thoughts, to not harm others. And so therefore, following any sasana, one can be reborn as a deva, a deity. So for you, when you want to do merit and dedicate that merits to your departed relatives, to your mother and father, then you practice having dana and sila, and you do all types of goodness. You do good actions, good speech, and have good thoughts. And this gives benefit to yourself and to other people around you as well. And so if you want to develop more merit, then you practice the training of the mind, meditation, developing mindfulness, and developing samadhi, concentration, making the mind peaceful, and gaining insight into the Satya Dhamma, the truth, that all things are of the nature to arise, to persist, and then to cease. And so you can see this in your father, who his 4 elements, these elements of the body, they've already passed away. And your mother's elements are currently decaying. And you yourself are the same as well.
So this contemplating like this, you can have wisdom arise, and with this understanding and these efforts, then you can spread these merits and goodness to those that have passed away. But you yourself will gain much benefit from this and these practices. And if they are if they're able to receive that merit, then they will gain a longer lifespan. But you yourself will get the full benefit from doing all these good actions. ขอโอกาสครับคำถามต่อไปจากคุณเซนทะประเทศเยอรมนีครับอาจารย์ของดิฉันซึ่งดิฉันเคารพมากได้บอกพวกเราว่าการเกิดเป็นผู้หญิงนั้นเป็นเพราะกรรมไม่ดีเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่เกิดมาเป็นผู้ชายท่านบอกเราว่านี่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ระบุไว้ในพระอภิธรรมและเราควรจะยอมรับเรื่องนี้เพราะเป็นปัญญาแห่งธรรมะดิฉันมีปัญหาในการยอมรับคำสอนนี้เพราะดูเหมือนว่ามีความทุกข์มากมายจากความเชื่อที่ว่าผู้หญิงนั้นด้อยกว่าผู้ชายดิฉันขอกราบเรียนถามคำแนะนำจากพระอาจารย์นันท์ว่าควรจะทำเช่นไรเมื่อมีข้อธรรมะที่หัวใจเราไม่อาจเข้าใจได้และเกิดความขัดแย้งในใจขึ้นมากราบขอบพระคุณครับ Question from Sentha in Germany. My teacher, whom I honor a lot, told us that being born as a woman means negative karma compared to being a male. He says that this is written in the Abhidhamma, and we have to accept this as Dharma wisdom. I have trouble accepting this because it seems there is so much suffering because of the belief that women are inferior to men. I ask Venerable Ajayanan kindly for his view and advice on how to deal with the situation when Dharma wisdom cannot be understood with the heart. When an inner conflict arises, thank you very much. อันนี้เรามาดูในปัจจุบันเนาะถ้าเราไปดูในพระสูตรพระวินัยพระพิธรรมก็จะอยู่ไกลจากเราไปสักหน่อยในปัจจุบันว่าผู้ที่เกิดเป็นผู้ชายในชาตินี้ทำความดีทุกคนไหมมีคุณธรรมไหมมีทานมีศีลมีภาวนาไหมเนื้อเกิดมาแล้วเป็นผู้ชายแล้วก็หลงซะส่วนมากกินเหล้าเมายาปาณาติบาตในศีล 5 ข้ออาจจะไม่มีสักข้อหนึ่งหรือมีก็น้อยศรัทธาก็หายากแต่โยมผู้หญิงที่ปฏิบัติก็มีศรัทธาตั้งใจภาวนาก็มากมาดูตรงนี้ต้องมาดูว่าเมื่อตาเห็นโลกหูฟังเสียงอาจจะน่ากระทบกันเนี่ยผู้ชายมีความยึดมั่นถือมั่นตัวเราของเราไหมผู้หญิงมีความยึดมั่นถือมั่นไหมก็มีความยึดมั่นถือมั่นเหมือนกันไม่ต่างกันที่เป็นผู้ชายก็เป็นธาตุสี่เป็นผู้หญิงก็ธาตุสี่เป็นสัตว์ก็ธาตุสี่เหมือนกันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแต่ความหลงก็คิดว่าเราเป็นผู้ชายเราเป็นผู้หญิงเราเป็นสัตว์ถ้าเราทำสมาธิได้ร่างกายที่สมมติเป็นผู้หญิงผู้ชายก็สู้ไม่ได้พระภิกษุณีสมัยพุทธกาลก็ได้ปัญญาสมาบัติเป็นบรรลุพระอรหันต์นะพระที่เป็นผู้ชายก็สู้ไม่ได้อะมันอยู่ที่จิตนะอยู่ที่ความดีของจิตอยู่ที่จิตว่าจะมีบุญบารมีมีปัญญามากน้อยกับการแค่ไหนเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปมองในเรื่องว่าเป็นกรรมที่ไม่ดีที่เราเกิดมาเป็นผู้หญิงอันนั้นมันเป็นอดีตละอาจจะมีบ้างก็ได้หรือไม่ใช่จะมีไปหมดบางคนก็อธิษฐานเป็นผู้หญิงจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็มาก
เพราะไม่มีเพศผู้หญิงก็ไม่มีเพศผู้ชายเหมือนกันแต่สำคัญว่าเราต้องทำใจให้หนักแน่นที่คำว่าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีจิตใจที่อ่อนไหวง่ายเพราะสรีระร่างกายเป็นอย่างนั้นเราก็มาทำใจให้มันหนักแน่นเป็นสมาธิในการฝึกสมาธิที่ตั้งมั่นเป็นคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิเนี่ยผู้ชายก็สู้ไม่ได้ใช่ไหมความดีความละเอียดความปฏิบัติมันจะมาเคยเจอผู้หญิงที่เขาบวชชีมีลูกเล็กๆมีศรัทธามากก็เข้าไปบวชเป็นแม่ชีได้ตั้งแต่นั้นก็อยู่ป่าช้าเป็นวัดฝนจะตกแดดกลางคืนฝนจะมีฝนตกหรือไม่มีก็จะถือโคมตะเกียงลงมาอยู่ที่ฮงสุยที่หลุมฝังศพของคนจีนบำเพ็ญอยู่ปฏิบัติอยู่อย่างนั้นเดินโยกมนั่งวิจนถึงสว่างก็จะขึ้นไปกับหน้าฝนก็ทำอย่างนั้นมีความเข้มแข็งมากและทุดงควัตผู้หญิงตัวการก็สู้ยากผู้ชายก็สู้ไม่ได้หรอกเห็นไหมเพราะฉะนั้นอยู่ที่การปฏิบัติอยู่ที่จิตคอยเราทำความดีอย่าไปมัวคิดอยู่ในเรื่องนี้ว่าเป็นกรรมอะไรเราเป็นอย่างนั้นมันก็วุ่นวายไอ้ความคิดแบบนี้แหละมันทำให้เราเดือดร้อนถ้าเราไม่คิดซะนิ่งๆมันก็ไม่มีความทุกข์อะไรแล้วเราก็ไม่ได้เป็นอะไรเห็นร่างกายนี้เป็นธาตุตามธรรมชาติแตกสลายไปเป็นธรรมดาอันนี้ก็จะทำให้ใจเราสบายขึ้นSo for this question, it's better for us to look more in the present day era rather than looking into the suttas of Vinaya or Abhidhamma, which may be a little bit too far from us. We can ask that all the men born in this life, do they all do goodness? Do they all keep sila, virtue? Do they all practice dana, sila and bhavana? There are many who drink alcohol, take drugs, don't keep any of the 5 precepts, or maybe just one or a few of the precepts. So a man with a lot of faith is hard to find even. But the women who practice the Dhamma with a lot of faith, they have effort in bhavana, in their practice. There are many. So we contact the world through these sense organs, like the eye seeing the forms, the ear hearing sounds, etc. So we can ask ourselves that a man, do they have attachment to a sense of self, seeing all this as a sense of self? Does a woman have this attachment to self? So the attachment there is the same, it's not any different. A man is made up of the 4 elements,
and a woman is made up of the 4 elements as well. Living beings are made up of these 4 elements, and so all this has inherently no true self there to be found. It's not a me, a mine, a being, or any other. But we ourselves think and create these. This is a man, this is a woman, this is a living being. If a woman is able to develop firm samadhi, good meditation, then other men are unlikely to be able to be better than this. If in the Buddha's time there were many women who could develop their minds to a high level, having high levels of concentration and even psychic abilities. Those women who developed to that level, an ordinary man would be unable to come even close or be superior to that. So really it's up to one's own mind and the extent of one's merit and parami that one has built. So we shouldn't look at it as being born as a woman means that one has bad karma, or that whatever badness that one has done in the past is to be put down, and we come to the present moment. There's those who have adhittaned and determined to be a woman, and they were able to attain to becoming an arahant. So in reality, male and female are conventions and they don't really exist. But a woman just needs to develop more maybe firmness and stability of mind, maybe developing a good foundation in samadhi, because it may be considered that the nature of the elements might lead them to have a bit more of a softer nature. And so one does have to make one's mind firm, have samadhi, and develop, whether it's kanika samadhi, momentary concentration, access concentration, or full concentration. And then a male would be unable to be any better than this. There was Luang Por himself said he saw one Meichi, white-robed nun, when they even had a young child that they left to go ordain, and they would keep the practice of staying at night in a cemetery, and even when it was raining in the rainy season, and whether it was raining or not, they would still practice in this way, and they would at night even bury bodies there, like in a Chinese tradition. And that woman would practice there, the Meichi, she would practice there until the sun rose. And so she was very determined in her, we call Tudong Kowat, or this ascetic practice, that a male or a monk would be unable to be any better. So one shouldn't be thinking that one's karma is like this and that, because this just leads to a lot of troubles and chaos in the mind. If one doesn't think of these things and one can make the mind peaceful, then one understands that there's really nothing inherently there. We are just these elements which are of the nature to decay, and if we can understand this, then our minds will have more ease and peace arising.